अभी हमारी गाड़ी पंचर हो गई थी, पंचर हो चुकी है हमारी गाड़ी, पंचर लग भी चुका है बड़ी जल्दी। और ये हमारे दीपक भाई कुछ कहना चाहेंगे। ये देखिए कील, देखिए आप कील का साइज देखिए, कील का पूरा का पूरा यहाँ तक था। फिर भी हम लगभग 20 किलोमीटर आज चौथा दिन हो गया ना, चौथा। ये देखो लेडीज, ये आतंकवादी खड़े हैं। अभी हमारी गाड़ी पंचर हो गई थी, पंचर हो चुकी है हमारी गाड़ी, पंचर लग भी चुका है बड़ी जल्दी। और ये हमारे दीपक भाई कुछ कहना चाहेंगे। ये देखिए कील, देखिए आप कील का साइज देखिए, कील का पूरा यहाँ। फिर भी हम लगभग 20 किलोमीटर 20 से 25 किलोमीटर लेके आए गाड़ी को चला के, क्योंकि हमारे पास पोर्टेबल पंप रखा हुआ था, तो इमरजेंसी कोटा था। वैसे हमारे पास इस तरह का सामान भी है, लेकिन हमने कहा क्यों निकालना है। पंचर हो जाए, ट्यूबलेस टायर वाली गाड़ी। पहुंच चुके हैं हम लोग नामिकला पास। आई लव नामिकला दोस्तों, हमारी टीम पहला पास किया हमने। बाइक कर थोड़ा आगे।
से कॉलेज ज्वाइन किया ना इसने, जब से कॉलेज ज्वाइन किया तब से हुआ।
Gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. About others way before myself, yeah. I guess that's why I feel like I go through hell, damn. Wasting time on your dreams instead of mine, yeah. About to turn this franchise around on a dime, man. It's all about finding your right state of mind. It's all about turning the worst into fine. It's all about time and the work and the climb. From the thirst we will rise, I'm immersed in this life. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first.